M'a tuma nota di e sentencia, m'a repetise ariba ariba nos ekipo di huristanan di DWZ, Directie Wetgeving Juridische Zaken, ta analisando e veredicto pa asina nan por duna nos un conseho kico ta loke tin cu pasa. Mi no haya analisis ainda, mi ta prefera warda esey prome cu mi duna calkier comentario riba e veredicto. Mi ta den corte ora cu nan a trate bia pasa na juni mi no tera si no tera y den corte e hotel a bisa cu nan a mercadia specificamente e hotel cu un beach y cu si nan no haya e beach e ta bira un funest situacion pa nan y cu nan a te hasta a menasa cu Posibel daño pasobra hotel no por opera sin e beach. Awor cu nan a perde cas cu no por bin beach, gobierno ta prepara pa e scenario aki? Bo sa, pa mi ta hopi honesto, mi ta comprende e posicion di embassy y mi ta comprende e deseo pa nan tin beach, e necesidad den e caso aki, pero Tito, e tipo di menasanan ey mi ta haya constantemente. Ta toezeggingen, promesanan cu a worde haci door di esnan prome cu mi, ku ami tin ku bai atendé ku nan. Ke no ta promé biaha i mi ta kere ku nos tin ku bai na mesa ku nan. De promé nos tin ku analisá e veredikto, weta kiko presis ta lokual ku e ta bisa, kiko ta e posibilidatnan, kiko no ta e posibilidatnan i bai na mesa. Mi ta kere hopi den sinta na mesa i yega na un solushon den e kaso aki pa Embassy tambe. E reakshon di Minister Arends awe tabata bastante korto di titito, Niun hende ta riba lei i naturalesa no ta kontra progreso pero tampoko por ta Víctima, esei ta un citado direct di e minister aumenta. Ora e minister e dicidi asina e ta algo con minister ta reacciona riba e un declaracion asina cu e por tin un e por pone cu e hotel por ta bira mas rabia ainda y cu e lo tin mas gana pa demanda gobierno e no ta haci e situacion hopi mas dificil? No, mi ta kere mi ta kere ta minister Arends mester duna mas splicacion kiko ke men ta no ta na ami pa mi bay duna un interpretacion. Mi ta kere si ke e di dos parti dje sitado ta eksaktamente lokual ku awor e m'a referí na dje. Pa bo tin mas atenshon pa medio ambiente kual nos mester tin Tito pasobra ku nos no ke sera wowo anto lanta bèk anto haya beton so tur kaminda. E e e ta e mihó desishon di tin naturalesa den man di un minister anto infrastruktura den man di un otro minister. Pasobra e ora bo por haya e oportunidat ègt pa duna e atenshon na medio ambiente. Entonces exactamente loke mi a bisa den mi introduccion.